Juba aastatuhandeid on pidanud inimesed enda kõrval hobust. See loom on kündnud põlde, kandnud inimest pikkadel teekondadel ja pakkunud tingimusteta sõprust. Side hobuse ja inimese vahel on olnud tugev. Hobune suudab tajuda isegi inimese sees peidus olevaid hirme. Üks, mis kindel, nad saavad aru sellest, kui omanik midagi kardab. Näiteks, kui hobust hoidev inimene kardab süsti, siis ta suudab läbi selle nööri, mida ta hoiab, produtseerida niisuguseid paanikasignaale hobusele, et tihti peale on hobust võimatu süstida, nii kaua kui ei ole võimalik oma rahuliku kätt külge saada. Nad saavad väga täpselt sellest aru, kui hobuse hoidja süsti kardab. Nii nagu on omane paljudele isenditele loomariigis, tajuvad ka hobused ohte ja kaitsevad end. Erinevalt paljudest teistest rohusööjatest on tundunud hobune inimesele aga alati erilise. Vanad indiaanlased on nimetanud hobust suisa pühaks koeraks. Järgnevalt vaatame ukse maailma, mis pakub ohtralt väljakutseid nii noortele tüdrukutele kui soliidse seas härradele. See on ehe ja mitmekülgne ratsaspordi maailm. Lisaks saame teada, kuidas tehakse hobusele võistlusteks õige soeng ja millised tuntud inimesed ei saa ilma ratsavõistlusteta elada. Kohe-kohe algab ülimalt atraktiivne derbisõit. Kuuldavasti on just derbisõit see, kus näeb kõige paremini hobuste julgust. Hobuste teele on seatud igasuguseid erinevaid takistusi. Ning kohe kohtume inimesega, kes teab derbisõidust kõike. Me näeme siin heinapalle, puuriitu ja kõiki mõeldavad karjaaedu, üle mille on ratsanikel vaja teha hüpped. Erineb kõvasti traditsioonilisest ratsasporti klassikalisest hüppevõistlusest. Ja seda on ka näha. Aga kas on ka mingid sellised takistused, mis meeldivad hobustele rohkem ja mõned, mis väga ei meeldi? No kui hobun on juba hüppama treenitud, siis võibolla raskust valmistab lai veekraav, aga kõik teised takistused ja kui ta on valmistatud derbisõiduks, siis ma väga loodan ja tavaliselt see nii on, et probleeme ei teki. Hobused on selleks valmis. Kas derbisõit on ka ohtlik takistussõit? Kuidas nüüd öelda? Ma arvan, et elus on nii mõnedki ohud, kuid derbisõit ei ole ohtlikum kui muud päevad meie elus. Eestis 27. korda läbi viidav derbi sellel väljakul on õnneliku juhuse tõttu nüüd osaline esimesel rahvusvahelisel derbil. Rahvast on kogunenud siia Ruila ratsakeskusesse meeletult palju ning kaasaelajate emotsioonid on ülevad. Ja nagu näete. Ja nüüd ma olen leidnud siit eest täiesti teise ala inimese ja tegemist on Margus Metstakiga. Tere! Tervist! Ja ongi väga lihtne küsimus, et miks siin sellisel üritusel? Minul on juba 8. aasta külastada ratsaspordi võistusi, et mina ei ole siin esimest korda, minul on 8. aasta. 8. aasta, aga ise ratsutate või? Ei. 8. aasta tagasi meie pere noorem tütar. Te läksid hobused väga meeldima. Me elasime Tondi ratsaspordi maneesi lähedal ja ta hakkas vaikselt seal käima alguses neid hobuseid vaatamas ja silitamas. Siis tekkisid esimesed võistlused ja siis hakkas vanemaid ka huvitama, et see asi natukene tõsisemalt ja sellest ajates peale. Olen nagu lapsevanemana hoian tütrele peal. Minu andmetel toodi siia eile õhtul üle 100 hobuse ja kõige pikem teekond olevat Valgevenest. Öeldakse, et ühel tõsisel ratsanikul on vähemalt 3 hobust, kui mitte 10. Ei tea, kuidas sellise suure hobustärmeega küll ringi liigutakse.
Nüüd me olemegi siis jõudnud nii-öelda hobuste staaribussi juurde, millega neid veetakse ja millega nad lähevad ühelt vestluselt teisele. Sellesse konkreetsesse bussi mahub 7 hobust ja nad on siin umbes meetriste vahedega üksteise kõrval ja nagu me teada saime, ei ole nii, et pannakse juhuslikult nad üksteise kõrvale, vaid ikkagi kes on kellega sõber ja kes kellega rohkem sobib. Mõni on noorem, siis tema kõrvale pannakse ka rahulikum vanem, et oleks kindlam tunne. Et kui nüüd näiteks Tiit ja Rein tulid Moskvast, siis oligi üks Tiidu hobune oli saanud teiselt lüüa ja nädal aega lonkas, et siis tõenäoliselt Torero ja Virgin Express enam kõrvuti ei lähe. Aga lähme nüüd vaatame natukese seda bussi seest poolt ka. Igale hobusele on määratud selles bussis laiupidi üle meetri jagu maad. Nina esiseest on piisavalt hoolitsetud ja kui kõrval seisvate liigikaaslastega aura sobib, on vahemaade läbimine hobuste jaoks igati turvaline. Kuidas aga elavad pikkadel vahemaadel ratsanikud? Ja siit saab siis otse ka kohe juhtimiskabiini. Siit saab vahepeal käia vaatamas hobuseid. Tegu on täiesti nagu väikese hotelliga. Siia kappi mahuvad võistlusriided. Siia saab panna jalanuud nagu väike kodu. Pesemisvõimalused, tualett, televiisor, gaasipliit. Siin istub meil siis juht. Ja siin, üllatus-üllatus, voodi. No ma võin saladuskattal öelda, et ma eelistaksin ikkagi lennukit. Aga hobustele on kindlasti mugavam selline meeldiv väike sõitev hotell. Ratsanike elu käib sageli samamoodi nagu pikama autojuhtidel. Valmis tuleb olla tundide pikkusteks piiriületusteks ja ettearvamatu lõpuga seiklusteks teekonna. Just nii on rännanud sadade kilomeetrite tagant siia ruilasse koos hobustega eripaigust 10 ratsanikud. Kõrgeim eesmärk on ületada kuni 1,5 meetri kõrguseid takistusi. Võistluste kulminatsiooniks on Alexela Grand Prix, kus ületatakse kõige suuremaid kõrgusi ja välja on vaadud kõige vägevamad hauinnad. Eestis toimub maailmakarika etapp on ka ainus võistlus, kus kodupublik saab kaasa elada Eesti tippratsanikele. Kellele teie täna kõige rohkem kaasa elate? Mina, eks ma ikka hoian Pilliler peialt rohkem, jah. Ja miks? No eks ta siit kodukandist rohkem, eks ta on siit Tallist pärit olnud enne ja... Aga teie olete vist päris sagedane külaline sellistel ratsaspordivõistlustel? No ma olen käinud ikka, jah. Paar korda. Mõned korrad olen käinud, jah. Mis on nii naljakates ka, kui ma käinud, paljud käivad. Ja nüüd me olen kinni püüdnud siin järgmise tuntud inimese ja... Ühe padari jälle, jah. Ja mis on teie roll siin võistlustel? Mina olen Eesti Ratsaspordi Liidu aupresident ja seda juba nüüd siis võib öelda, et 10. aasta jooks. Sest mina ja hobused üldse teemad, sest ma olen ju selline maapoiss ja tegelikult sündinud ja üles kasvanud hobuse talli vahetus naabruses. Nii et minu talumaja üks osa oli siis nõukogude ajal, koloosi ajal võetud kasutusele kui koloosi hobuse tall. Nii et selles suhtes hobused ei ole mulle teps mitte võõras teema. Tegelikult me näeme ju sammult, et hobuse kultuur, mis võibolla vahel oli õige alla läinud. Eriti siis, kui suured riigikorra muudatused toimusid. Et hobust kui head abilist igapäevaste tööde tegemisel, kõige põllumajandustööde tegemisel või transportide tegemisel nii palju ei kasutatud ja hobuste arvukus vähenes ja hobukultuurgi ju hakkas kuidagi selle võrra vähemaks jääma. Stallions coming around the bend, four strong angels at her command to send, four more
Nüüd seoses sellega, et tegelikult on hakatud korraldama uuesti rahvusvahelisi võistlusi juba mitmel aastal. Ratsaspordi liit on väga tugevat head sellist arendustööd teinud kogu valdkonna tarbeks. On olemas siis hulgaliselt ratsaklubisid üle Eesti. Et kogu selle tegevuse pealt no, on selline inimese ja hobuse suhted läinud tihedamaks ja paremaks. Inimestele on hobused andnud palju inspiratsiooni. Hobustest on tehtud laule, filme ja neist on kirjutatud sadu lugusid. Saame tuttavaks inimesega, kes on hobused oma ellu nii lähedale toonud, et hobused elavad suisa tema kodus. Teie olete selles mõttes erakordne ratsanik, et teie kasvatate hobuseid enda juures talus. No nii on see läinud, jah, et kuna me soetasime endale talu ja enne me rentisime talli, nii et nüüd tuli need ehitada tallid kõik koduõue, et ei oleks kaugel tööl käia ja nii see on läinud. Ja terve pere on seotud ratsutamisega ja selle alaga? No, meil on kolm last, kõige vanem ratsutab, keskmine tantsib ja ta küll käib tallis ja hoiab hobust kinni. Ja väiksem on paar korda poniseljas käinud, nii et ei saa päris öelda, et terve pere, aga seotud on nad küll kindlasti. Ja. Aga kas tekib ka hobusega parem emotsionaalne side, kui te olete ju päevast päeva temaga ikkagi hommikust õhtuni on ta teie lähedal, et te ei pea kuskile sõitma ja selline kodune miljöö seal ümber, et kas see tekitab nagu sellise kindlama emotsionaalse sideme? No eks ta tekitab selles mõttes, et see on kõik sinu vastutusel ja sina kontrollid seda ja sul on nagu ülevaade kõigist asjadest olemas. Et hobune heas vormis püsib ja ka hea välja näeb, selle nimel on välja töötatud sarnaselt inimestele terve programm. Muusias. Tipphobused käivad enne võistlustele minekut juuksurist läbi. Ja meil on nüüd harukordne võimalus näha, kuidas hobusele tehakse soengut. Kas hobuse soengute tegemisel või on siin nagu mingid kindlad trendid ka hetkel? Siin on nagu võib patsi teha paari moodi ainult. Kas siis sellised suuremaid mummusi või tihedamaid väikseid patsi, et rohkem eriti nagu sporthobusele ei tehta võistlusteks. Kui palju hobuse soeng mõjutab võistluse tulemusi, seda pole keegi veel kindlaks teinud. Igatahes mõjuvad patsid hobuse tukas keelnikalt. Vaevalt, et teistele hobustele, ikka inimestele. Tõsise töö juures ei tohi unustada silmailu tähtsust. Teiselt poolt näitab hobuste kaunistamine inimeste hoolimist. Kõike, mida me armastame, tahame näha ju iluse ja hoolitsetuna. Vahepeal unustuste hõlma kadunud hobune on jällegi inimese turvalise hoole all ja hobukultuuril on kõik võimalused puhkeda õide. See, et hobune on inimese kõrval olnud juba aegade algusest, on kõigile teada. Ja et ta seal kaoks, see on väga vähe tõenäoline. Kuid kas me teame sellest loomast ikka piisavalt palju? Testige ennast! Et tegelikult on hobune niisugune rohusööja. Karjaloom, kes allub niisugusele karjakäitumisele ja tihti oleneb tema tegevus sellest, keda ta peab karjas juhiks ja keda karjaks. Et noh, kas tema jaoks on juht inimene või ta arvab, et tema on juht ja inimene on kari. Vaatamata sellele, et hobuse olemuses ei ole kõrgemat ja üleloomulikku intellekti tuvastatud, tõmbab ka tänapäeval paljusid inimesi selle looma poole. Nõtke ja tugev keha, ilmekad silmad ja graatsiline jooksusamm. Hobune on inimesel olnud läbi aegade partner ja on seda siia maani. So
ettevõtja Heiti Hääl on üks suurim hobusekasvataja ja hobukultuuri arendaja Eestis. See mees jääb jänni kuulsate muusikute ja filminäitlejate äratundmisel, aga iga Ruila-Talli hobuselugu oskab ta koheselt jutustada. Minu jaoks on hobused selline asi, mis aegajalt toovad pisara silma ja mitte sellepärast, et oleks hiilgavalt halb meel. Et hobuste puhul ma halva meele pisaraid suudan talitseda. Öeldakse, et iga inimene peaks oma elu jooksul suutma istutada vähemalt ühe puu. Heiti Hääl on kasvatanud Eesti hobukultuuri. Ta on justkui üles kasvatanud tervelt mitme metsajagu puid. Ja mul on üks tuttav, kes ütleb selle kohta väga hästi, et esiteks andmisrõõm on suur rõõm ja teiseks, et kui oleks vaja elada niimoodi, et lapsed pärast hauaääre peal nutavad, mitte ei rõõmusta, et issi pärandus avaneb. Selles mõttes kõik, mis teenid, tuleb kuidagi ära kulutada. Ja ma olen otsustanud, et mina hobuste peale kulutan ja palju. Osad inimesed on nõus kulutama hobuste peale terve varanduse. Teised jällegi kingivad hobustele kogu oma aja. Üks sellistest inimestest on Rein Pill. Iga hommik algab Reinu jaoks hobusetallis, päeva lõpetab samuti hobusetall. Mõne aasta eest nimetati Rein Euroopa parimaks hobusemeheks. Aga ega seda tiitlit ei ole nüüd nii, et hirmsasti ajad taga seda. See ju siis kellegile on silma jäänud ja see ei ole mingi oma ette eesmärk. Ikka eesmärk on võistlustel võidusõita ja võita. Rein Pill on treeninud heale tasemele mitmeid hobuseid. Ka õnnetult hukkunud Eesti kuulsaim hobune Palladium töötas Reinuga mõnda aega. See on oluline ka, et milline on ratsutaja enda iseloom ja selline karakter, et kas see peab olema nagu ühtima selle hobuse karakteriga või võib-olla niimoodi, et hobune on selline rahulikum ja ratsutaja on natukese temperamentsem. Eks neid igat moodi võib olla loomulikult, aga tihti peale on nii, et kui on sõiti rahulikum, siis talle sobivad paremini sellised äkilisemad, närvilisemad hobused. Aga kui on sõitja närvilisem, siis saab ta rahuliku hobusega paremini hakkama. Kuigi see ei ole nüüd mingi raudne reegel, eks ole. Takistussõidu maailmakarika etappi eel Ruila ratsakeskuses valmistab parim hobusemees ette täkku nimega Big Boy. Ta on tuleviku lootus, kuid loom on hiljuti jalale viga saanud ja see ei pruugi tõotada väga head tulemust võistluse edetabelis. Hobustega koostöötamine kannab endaga kaasas pea alati riske. Võistlusgraafikud on väga tihedad ja kui juhtub tulema trauma, siis see viib võistluspaari väga pikaks ajaks. Võistlusareenilt ära ja tihti peale ka vorm langeb. Big Boy on nii minu kui Reinu jaoks nüüdki bingoloto peavõit. Ma arvan, et on väga palju hobusomanike ja suuri hobusomanike ja mitte ainult Eestis, kellel kogu elu jooksul sellist ette ei tule. Ja Big Boy on ta on tõeliselt suure hingega tekka. Ja samas ma ei taha sellega mitte mees soole nüüd mingisugust varju heita, aga samas on ta nii-öelda väga mõistusõõles olev täkk. Täkkudega on tihti see häda, et nendega neid ei saa määradega koos võistlustele vedada. Nad lähevad autos täiesti pööraseks, kui mõni mära juhtuks või lindlema sellel samal ajal. Big Boyga neid muresid väga ei ole. Tema saab väga täpselt aru, et tal on kaks tööd. Puhtalt hüpata. Ja siis, kui on paaritamise päev, siis teha seda tööd nagu täie rõõmuga. Ja see tõttu, see on lihtsalt õnn. Ja nad Reinuga oma vahel hästi sobivad ja kui hobune terve püsib, siis ma usun, et nad jõuavad väga kaugele. Või ma olen seda ennemgi öelnud avalikult välja, et minu suur lootus või ma ise usun, et see on nii-öelda esimene kõige aegad Eesti võistluspaar, kes 2012 Londoni olümpiamängudel võistleb. Big Boyl on praktiliselt kõik need head omadused olemas. Ta on julge, peast okei ja tahab hüpata, ainult näita tõket. Vahel on ta natuke liiga
äkiline, liiga selline, läheb liiga palju edasi, siis on vahel juhtimisega väiksed probleeme. Nii nagu inimeste võimed ja iseloomud on kordumatud, ei sarnane ükski hobune teisele. Seda teab väga hästi ka Rein Pilli kõrval treeniv Tiit Kivisild. Noor mees on vaatamata noorele eale maailmas hea hobuse juhtimise poolest üsnagi silma jäänud. Kui vanalt teie selle pisiku nii-öelda külge saite, et kui vanalt hobuse selga istusite? Esimesed treeningud hakkasid siis, kui ma olin umbes 11-12. Milline on see kõige kõrgem siht silme ees? Kõige kõrgem siht on muidugi, mis kõik sportlased tahaksid saada olümpiavõitjaks kunagi, aga see aasta on plaan minna Euroopa meistrivõistlustele ja võimalikult hästi esineda seal. Eks 2012 üritab olümpiale ka, kui kõik läheb hästi, ehk saabki sinna. Ruila ratsavõistlusel jäid silma mitmed teised sportlased. Kolme päeva jooksul saavutasid eestlased kõrgeid kohti. Rein Pild oli maastiku takistussõidu derbi võitjaks. Eesti sai ka uue meisterratsaniku, kelleks on Ebe-Liisa Sõna. Kui esmapilgul võib tunduda, et ratsasport on selline väga uhke ala, siis oma kogemusest võin öelda, et inimesed, kes ratsaspordiga tegelevad, on küll ülimalt siirad, soojad ja meeldivad.